Şimdi hocamın konusu bugün gerçekten çok önemli bir konu. Evet. Horlama konusu, uyku apnesi. Evet. Onlardan bahsedeceğiz. Çok mu yaygın bu Çok. uyku apnesi bu aralar? Çok duyuyoruz hocam. Yani bu aralar değil, genelde yani hep genel... var. Evet. Yani uyku apnesi dediğimiz şey uykuda solunumun durması. Yani uykuda nefes alamama dolayısıyla ağır bir tablo. Burada daha çok erkeklerde görülen bir şey bu. Çünkü bu ana şeyde erkeklerin boyun yapısı bayanlara göre daha kısa ve daha dar. Dolayısıyla ağız içindeki yumuşak damak dediğimiz karşıdaki duvar ve küçük dil biraz daha aşağıda. Şimdi burada onu çok ağır bir tablo, şöyle bir ağır tablo. Horlama dediğimiz şey bir noktada ben size şöyle söyleyeyim. Öncelikle bütün problemi insanların nefes almaları lazım. Buradaki problem nefes alamama. Bir ikinci neden burundan nefes alamama. İkinci neden de burundan aldığı nefesin aşağıya geçememesi, nefes borusuna geçmemesi. Bir başka neden de obeziteye bağlı, kiloya bağlı aldığı oksijenin şahsa yetmemesi. Yani 3 tane ana neden. Birisi nefes alınan organ burundan nefes almak. İkincisi alınan nefesin nefes borusuna gitmesi. Üçüncüsü de bu geçen nefesin şahsın kilosuna yetmesi. Yani buradaki ana neden bu. Bunu çok kolay anlayabilirsiniz. Mesela bu şahıslar uykuda solunumları durduğu için en büyük şikayetleri yorgun kalkmaları. İkinci neden durduğu yerde uyuklamaları. Ve trafik kazalarının çok büyük nedeni ona bağlı. Apnesi olan kişiler sağlıklı oksijen alamamaya bağlı dikkat dağınıklığı ve uyku oluyor. Bir anlık dalgınlıkta kaza geçiriyorlar. Horlama herkesin şikayeti çok fazla olan bir şikayet. Horlamada... Neden oluyor hocam horlama? Yani neden horlama oluyor? iki tip horlanıyor. Birincisi burununuz tıkalı. Ya bizdeki horlamanın karşılığı ağız solunumu. Evet. Burundan rahat nefes alamadığınız zaman 3 tane nedeni var. Ana neden. Birisi burnunuzda kemik eğriliği varsa. Kemik eğriliğini nasıl anlar şahıs? Eğer burnunun hep bir tarafı tıkanıyorsa o zaman anlayın kemik eğriliği var. Şahıs derse ki sadece sol tıkalı veya sadece sağ tıkalı, o zaman kemik eğriliği, deviyasyon dediğimiz şey var. Ama şu anda çağın hastalığı dediğimiz şey burun alerjileri. Burun alerjilerindeki şikayetler de burnumun biri tıkanıyor, biri açılıyor, arada biri tıkanıyor, biri açılıyor. Alerji bu. Alerjideki neden çok görüldüğü için alerjiden de bahsedeyim size. Burnumuzun içi dudağımız gibi mukoza dediğimiz bir örtüyle kaplı. Böyle deri değil, dudak gibi. Bunun üzerinde maz hücreleri denilen koruma hücreleri var. Bazı maddeler. Bunlar sıklıkla sigara dumanı, boya, koku, toz, bayanlar için çamaşır suyu, deterjan, parfüm, kedi, köpek, yün, tüyü. Her neye bağlıysa burnumuzun içindeki koruma hücreleri bu maddelerden birini veya birkaçını veya klima. Bunları gördüğü zaman yabancı kabul ediyorlar ve öldürmeye çalışıyorlar. O esnada bir salgı çıkıyor. Bu salgının adı histamin. Bizim verdiğimiz ilaçların adı da antihistaminik. Histaminin 3 tane reaksiyonu var. Kaşıntı, hapşırma, akıntı. Akıntı önden gelmez. Akıntı genizden aşağı gider. Arkada takılma yapar bu biriktiği zaman. O zaman horlarsınız. O horlama şekli diye genzin titremesine bağlı bir horlamadır bu. Burunda bir problem yok. Burun açık, küçük dil uzunsa, yumuşak damak sarkıksa o zaman ağzınızın içindeki küçük dilin ve yumuşak damağın çıkardığı ses o da burunla alakalı olmadan direkt diye horlanıyor. Bunun ikisi beraber de oluyor. Ya bu da çok rahatsız edici bir şey. Evet. Hocam teşekkür ediyorum. Rica hani ederim. ben bazılarına hani şey gelmiş Evet. olabilir ama hiç konuşmadığımız ve çok önemli ve özel bir şeyden bahsediyorsunuz. Evet. Pek çok kişi burun spreyi kullanıyor. Evet. Bunu mutlaka bir doktora gidip, yani o spreyler de Kesinlikle. alışkanlık yapıyor. Pek çok Kesinlikle. yayın organında okumuşsunuzdur. Aha, tabii ki. Gazeteler sürekli yazıyor. Şimdi onlar bir de daha çok fayda görüyor şahıs. Çünkü o burnun etlerinde çekilme yapıyor. 3 saat o çok rahat nefes alıyor. 3 saat sonra tekrar burun etleri eski halini alır. Onlar tedavi edici amaçlı değil.
Evet. Onlar geçici olarak açsın diye uzun süreli kullanımı insanların istemesi rahatlamak için. Ama bunlar zamanla atrofik rinit dediğimiz burun içindeki mesela koku hücrelerini öldürebilir. Zamanla koku almayabilirler. Yani bu spreyler sürekli kullanılmaz. Ha biz uzun süre tedavi edici, biraz evvel size bahsetmiştim, histamin reaksiyonu diye. Histamin reaksiyonunu önleyici ilaçlar var. Burun spreyleri, bunlar 3 ay ile 6 ay arası sürekli kullanılabilir. Yan etkileri yok fazla. Şimdi bu kullanılan ilaçlar soruyorlar kortizon mu diye. Evet, içlerinde kortizon var ama bunlar topikal, yani yüzeyel etkili. Sistemik özellikleri çok fazla olmayan kortizon şekli bu. Evet, zaten o da doktor kontrolünde Evet, kullanılacak ediliyor. ama gerçekten çok faydası olduğunu Tabii. biliyorum. Benim de çok feci Ha. alerjik reaksiyonlarım var ve tıkanırım. Bu ilaçlar hakikaten Şimdi çok bunlar iyi geliyor. ilaçlarla, ilaç Evet, histamine. tedavileri de geçelim Tabii. hocam. Neler İlaç yapıyoruz histamine. hepsi için. Evet. Ama burada ana şey şu, burnunuzun etleri şiş. Bu etlerin eski halini alma şansı yok. Geri dönüşü yok. Şiş burası, nefes alamıyorsunuz. Evet. O zaman çok basit, 3 dakika sürüyor. Lokal anesteziyle yapıyoruz. Diş dolgusunun birazcık daha kolayını düşünün. O Burnun kadar içi, yani. tabii dişte yani hani aynı iğne ve aynı uçla yapıyoruz. Dişçiler direkt buradaki kemiğe iğneyi yapıyorlar. Biz burnun etine yapıyoruz. Saniyede uyuşuyor zaten. 2 dakika bekliyoruz uyuşmasını. Lazer veya radyofrekans dediğimiz yöntemle, radyofrekans dediğimiz yöntem şöyle bir alet. Radyo dalgalarından ısı üretiyor. Belli frekanslarda akım veriyoruz. Burnun etleri, şöyle bir et olduğunu düşünün. Şu kadarlık kısmı kabuklanarak dökülüyor. Bir daha geri gelmiyor. Geride kalan kısımda nedbe dokusu oluşuyor, büzüşüyor. O maddeleri görse de artık eskisi gibi şişemiyor. Onun için de çok fazla yarar görüyor insanlar. Yani bir 2-3 dakikalık uyutmadan, genel anestezi vermeden, hiçbir ağrısızı duymadan yapılan bir ameliyat yöntemiyle, yani adına ameliyat da denemez aslında, yani çok kısa, çok pratik, çok kolay ve çok fayda görülen bir Yani şey bu bu. sıkıntıyı çekmeye değmez, Değmez. Diyorsunuz. Nefes almak çok önemli bir şey. Kesinlikle. Kesinlikle gece uyurken Evet. olsun, gündüz günlük hayatımızda olsun. Evet. İyi nefes alabilmek Tabii ki. çok önemli. Şimdi genellikle en çok kullanılan şey, Avrupa'dan çok hasta geliyor bize, yurt dışından da geliyorlar. Genellikle bunlara SUBAP maske denilen cihaz veriliyor. Gece Devamlı kullanılan. takacaklar. Ben onu Ha. pek sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Burada ana 3 tane neden söyledik. Dedik ki burun tıkalıysa açalım. Şimdi şahıs havayı aldı burnundan. Buradan aşağı geçmesine engel olan neydi? Burası karşı duvar, burası küçük dil. Uykuda küçük dil geliyor, karşı duvara yapışıyor. Siz bunu tutamazsınız uykuda. Adelelerinize hakim olamaz. Buraya yapıştığı an burası burnun arkası. Buradan hava gitmiyor. O zaman ne yapmak lazım? Lazer veya radyofrekansla şişt yapıyoruz. Kanama falan yok, dikiş yok. Bunun ameliyatı da 3 dakikalık bir ameliyat. Yine Bu apnenin apnenin apneden tedavisinde. bahsediyorsunuz. Evet. Başını. Yani dolayısıyla apnede de bütün ana neden 3 tane. Biri dedik, burundan hava aldıracağız. Eğer et varsa çekiyoruz. Kemik varsa kemiği düzeltiyoruz. Eğer aşağı iniyoruz, burundan havayı aldı. Aşağı geçecek. Küçük dil yapıştıysa geçmez. O zaman şöyle, yani 1-2 dakikalık bir müdahaleyle bunun buraya yapışmasına engel oluyoruz. Artık hava da geçti. Şahsa diyoruz ki, genellikle obez hastalar bunlar. Kardeşim diyoruz, bakın Allah herkesin ağzını burnunu ideal vücuduna göre vermiş. 10 kilo fazlayı tolere edebilir. Ama daha fazla da oksijen ihtiyacınız var. O zaman bunu endokrincilerle, obezitecilerle, dahiliyecilerle, ne ile yapacaksanız kilonuzu vereceksiniz diyoruz. Artık ne maske kullanmaya ihtiyaçları var, ne SUBAP denilen şeye ihtiyaçları var. Nefes aldılar, aşağı gitti, kiloları da yok. O zaman apne diye bir şey kalmıyor ortaya. Gerçekten bu Evet. söylediğiniz benim çok yakın bir arkadaşım da vardı. Geceleri maskesini Çok konforlu takıyordu. bir şey. Şimdi kilosunu verdi. Hiçbir şekilde Evet. maske kullanmıyor. İkinci bir şey, basınçlı hava, Çok kompresörlü rahatladı. hava veriyorsunuz. Evet. Ağzınızın içi ve burnunuzun içi mukoza. Bu basınçlı hava devamlı vura mukozayı harap ediyor. Biz ameliyatta görüyoruz, ağzın içine baktığımız zaman mukoza artık parşömen kağıdı gibi olmuş.
büzüşmüş tamamen. Onun gerilme şansı da az. Mümkün mertebe ben şunu öneriyorum. Öncelikle tıbbi olarak eğer bunu çözme şansınız varsa o zaman bunu tıbbi olarak çözeceksiniz. Yani bir dışarıdan bir aygıta gerek yok. Eğer merkezi yani beyinle ilgili bir problemi var, diğer problemleri var, solunum problemleri var, o zaman subap veya maske düşünülebilir diyorum. Evet, gerçekten hocam çok güzel anlatıyor. Bu Samsun'un havasından suyundan galiba hocam bu anlatım konusu. Teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun. Çok güzel anlattınız. Çok Gerçekten o kadar anlayabileceğimiz gibi Evet. bazen anlayamıyoruz seyircilerimiz Mümkün de. mertebe tıbbi terim kullanmadan anlatmaya çalışıyorum. Çok güzel evet. anlattınız hocam. mersi. Oyunlarını, horlama seslerini dahi yaparak yaptınız. Evet. Gerçekten çok kişinin işine yarayacak Evet, bu çok. anlattığınız şeyler. Çok. Çok sıkıntı var. Ben de etrafta, sizler de duyuyorsunuzdur. Pek çok Yani kişide bu burada sıkıntı korkulacak var. bir şey değil yani bir de insanlar şundan korkuyorlar. Yani ya yediğimiz yemek bu ameliyattan sonra genzimize kaçar mı? Konuşmamız bozulur mu? Kesinlikle yapılan müdahalenin yemeye, içmeye ve konuşmaya hiçbir yan etkisi yok. Yani yaptığımız işlemin şahsa herhangi bir etkisi yok. Çünkü eskiden yumuşak damak kesilip baklava dilimi şeklinde birbirine dikilirdi yukarı çıksın diye. Orada boylu boyunca bir nedve dokusu oluştuğu için yutarken genze kaçıyordu. Bu yapılmıyor artık. Bunu hiç uygulamıyoruz. Yani Evet. yapılan işlemin hiçbir yan etkisi Eski yok. bilgileri, eski öğrendiğimiz konularla duyduğumuz şeyleri de Evet. biz hastalar olarak da revize Aha. etmemiz lazım. Yani Evet. acaba bu konu 10 sene önce ben gitmiştim, bu böyle böyle oluyormuş, korktum dediğimiz şeyleri bir daha sormakta yarar var Evet. doktorlarımıza. Çünkü bütün tıbbi şeyler, ameliyatlar olsun, bu anlattığınız şeyler hepsi değişiyor, cihazlar ekleniyor. Değil mi hocam? Tabii ki. Bir de ben buradan bir mesaj vermek Buyurun istiyorum. efendim. Ameliyat olan hastalarımıza da ameliyat sonrası apne ile ilgili bir sorun kalmaz. Horlama devam ediyorsa o zaman anlasınlar ki alerjileri var. Alerjinin ameliyatı yok. Daha çok mevsimsel alerjilerin ilkbahar ve sonbaharda görülen alerjileri ilaç tedavisi uygulanması lazım. Eğer biliniyorsa aşı tedavisi uygulamaları lazım. Ameliyattan sonra ben horluyorum diye düşünenler lütfen merak etmesinler. Bunların ameliyatla alakası yok. Alerji tedavisinin devam etmesi lazım. Evet, çocuklarımızın alerji konusundaki şeylerini mükemmel yapıyoruz biz Evet. büyükler. Kendimize o kadar dikkat etmiyoruz Tabii ama ki. Bunun devamında gerçekten da alerjik astım gelişiyor çünkü. Evet. Devamlı akciğerlere indiği için dikkat Bugün- etmek lazım. bu anlattığımız konuyu ben çok önemsiyorum hocam. Tabii ki. Çok güzel anlattınız. Size çok teşekkür Ben ederim. teşekkür Minnettarım. ediyorum. Valla şu burun etleri konusunu ben bile düşüneceğim. Tabii ki, seve Sağ seve. olun, var olun hocam. Görüşmek çok üzere, teşekkür hoşça kalın. ederim.